Tá fáilteóide seach chuig an dara chlór de chuid na sreatha seo Deiseanna Duitse. Is mis sé Derek O'Brien riúthar acatú le chláis na hhéir an Gaeltachtúir, agus is mis a bheith chur na gceisna ar aonhí nocht Susan Folin, sir at Tangara in Institute an Aontas Seorpaigh. So tá míle fáilteóide Susan. Gur mí maithe. So an spruch atá leis na chlóracha seo ná an pobl a chur ar an ólas faoin na deisna fostiíochta tá ar fása Gaeilge agus daoine sppraga le fiabhsa chur ar a gcuid scoil na teanga chun gur féidir le na deise sin na hapú. So in ngach chlór bei me hain nó má choglaí Éamon O'Donnell, leirt le daoine atá ag obair I buist ina bhfuil an bhéim ar an teanga scríofa agus ar chruinnas gramadí, agus tásúlagum gan éireoilinn léargus a thuirt ar na deisna fostiíochta atá ar fáil, dóibh sin bhfuil caiid an ord Gaeilge acu. Mar sin tá mé anna bhuaochtaí Susan as a bheith ar fáil dún tróna. Tá má ansásta bhainte. So dús bhís leat chuirsí a thuirtún ar de fostain, céfid bliana atá tú go obair mar a Tangara chógála agus céir go dtíireach a dhéanamh tú agus i mna habair sin. Tá sé sin rúnda. Buchan de ráig mar sin. Hasam sa job nuair a chhlaach siad leis an Gaeilge mar hanga effigiúil de chuid na Institute in 2007 ach bhí tréáil le deanna ribhe sin. Mar a tharla bhain me céim amach in oscail na hhéir an Gaile in 2005. In 2005. Agus ní sam céir bhí wim ag an nám. Agus thug me faoi MA san óghailge ag an nám mar gur haine an teangalumm, agus dag me chuid Francise ar leatíh ar fe písa. Ach an sin agus me I món na máisteachta tháinig me fógras an Irish Times go rá Institute an Aontais a cuairtú daoine le scileann na teanga. Nis ag an nám ní rá mar an go haithíam ar an gáirim, bhí cloiste an faoi eatangarí a chhlaach me leis ó tharla nach rá am ach béarla agus Francais mar hangacha idirnáisiúnta nach séim ag daoine san Gaeilge agus ní riselm gomach deis mar sin ar fáilecham. Bíonn tí hanga a tastal go generalta mar a bhfuil tú go thomláin lífa sa dara teanga agus bíoch go Francais lífa an dála daoine go le géisteacht le daoine eile seachas mu chuid Francise. Hannig me an fógra sin hiag me an sin go tréáil a tastal leis an jobba dhéanana agus aiseach go leor chuú go Ollscoil Westminster I London muide deir go mailinn san agal a bhistocha agus chuú tréáil bliana ar an sin agus thuchuidein a ra an sin ag Institute an AE mar atá ráite ad ag obair leis a gomisisiún leis a Parliament leis na cuairte na cólinn na nádaí. Nuair a antún cáileach sin mar hir a Tangara tatú ná go le gobar le Hain Institute. Agus bhí an deis am an sin go le gobar leis an trí hanga sna Institute sin ochan. Agus an tréáil sin a luú in Westminster an bblin sin, céir bhí gceist leis an tréáil sin? Nach aisteach gur chuú loch na Gaeilge go Ollscoil Westminster. Sin ag go dtíireach. Bhí an blian sin dacaid, fíor himúil go deo ach dacaid agus bhí se an éagsúil freisin, mar nach rá ranganí practicúla mar sin am san Ollscoil Ribhe sin. Bhí ranganí teanga an cínte ach ní rá an erid go bhéim obair practicúil. Déitá na ranganí a bhí aine Westminster a chud a gompáid le ranganí ceol mar hampla, déach tú a fólam chuna arla sehenim nó ranganí tamána mar hampla. Is gá cleachta a dhéanana ar an gáirim le fása chuir na scileanna agus bina bhíán obair practicúil gun bhíam. So ní ra tú marí amach a scríomh eistí ná tá mar sin ach bhí tú a ggéire casachanneáil le cuasaí ratha deach ligacht éigen idir chuid ólas ar chuasaí staide nó eacnamíochta nó ólaíochta ó tharla ggóil tú an nánim sa bheith ábalta anadíochta a dhéanana ar thanólaithe. Is gá gomach ólas ad ar réimse lehan rudaí. So bíonn tú ggéire casachanneáil leis an rudaí sin agus in sin obair practicúla dhéanana le gur féidir fás a chur an dáis phríomhscil aitheangaireachta sin aitheangaireach leantach éistan tú leis an té atá caiint agus tugann tú nótaí agus fólamíonn tú ceanchaí leis na nótaí a bhreacha go scipaí
agus an sin tugann tú éit an pí a caiinte ag an deire. So fanan tú an sin gotí deire an na hóráide. Déach se idir a rá agus beidir fiú an denúma a rád. Agus tá tú gira a ríis cosachana leis an té atá a caiint, le gur féidir leat an scéal céine a thuirt satanga eile ag deire a bhuiachas go na nótaí tar scrífa ed, nó atangarach cóneach agus sin an ceán in an úsáite lééis mar se agus atá feici ag dtíine is tócha sa scanán sin ag Nicole Kidman nó beidir an áitiní eile. Agus céidir na deachirtaí a déadach teach an cín agus sú ag obair? Clisin focla ort inis is a ríis, nó inis is a ríis déach go nach caiintear nach bhfuil ratha léiread, nó atá caiint go hánan scipaí ar fad. Go handúil ní bheirtar ort leis an ábhair, mar go mín tú ná réomháil bhuachána dhéanamh, ach fiú an déimeach tú a go le seach ag griniú agus tú ar neolalas go bhfuil siad go caracóirí a phlé. Ba réomháil bhuacháin dimta ad agus ní hégur sainiolaí mise ar haracóirí. Ach bheith na focla am agus má ré leis an obair a dhéanamh ach gach seans an sin glúach den chéint ag túsóráide an scór i glufa soccer an líhe réir. Agus manúadú hééis brandú a glufa sin nó mar taihí ad is na fuid an soccer a bhí a gimmer trúna réir seans go múlach rudí chéint mar sin bobbert. Ní an dúil go darlíonn se sin go róhinnig. Well, it's mahar éis sin chlustal. Dal an scéil de aine tá díreach tagí seach. Tá dúg féchan Deiseanna Duitse ar Facebook Live. Is mis sé déir go brain agus si Susan Folan sir atangara in institúdí an Aontas Eorpaig í na seachna seo. Agus má tá cean agus de Susan ná bécht ruglar dí de chur sa bhosca híos agus déanamadí de ragart ag I déir an aglah. So Susan, tá tú haon buantach leis an gcóras an atangaracht thógála in óscoil na hhéir an gaillimh. So ris le chuirsí sa hortstún ar an glór orda sin. Cínte, well sé a hála mar a dúirt me nuair a hasam is amach, chuidir go Ollscoil Westminster mise agus cúigear eile le Gaeilge. Bhí fiche seacht ar a gúrsa sin le meascán go hangacha ach cúigear le Gaeilge agus ar a laid tanga bháin eile I mo chás hain Frankis. Agus rinneúa sin in íir sin in bblion an íir sin freisin agus muide díreach tosíach is an obair tangareachta leis na institútí. Agus thocramise in sin Gimach se go deas dáach cuasa ar fáil in éidir, legad digeach muintir na héidir an seo atá acu ban naíide sa tanga se, sa méige. Ní dóilem gom ranning go leor daoine in éidir arb hain mar daoine dá hangach más Gaeilge agus béarla atá acu. Agus sianan siad seo mór go daoine eile mátá aber Frankis agus béarla acu. Agus ní richen se le ggóil an bheith ceanan céanach a dhéanana acu hain. Mar gúil Gaeilge acu Somália, gúil se acu ón gléamháin agus ní dhécann siad na deisina atá ar fáil a chuid ó hála gur daoine dá hangacha iad nach mór an gléamháin freisin. Agus níle sam a mín drogal ar chuoine an sin an tríú agus an ceirú tanga ólam nó an é nach digan daoine áirthe gúil an bua sin acu hana hain. Go bhfuil siad go má le tangacha. So, thug me faoin gúrsa a bhhanú in Gáile. Dúspáide is ar a garúa a bhí muid, bhí Gaeilge béarla agus Frankis ar a gúrsa sin na tangacha atá am, ach ba dtíine sásta chluisean nach ag géiseach lumsa a Frankis atá siad, agus is le gobar le Macron amachchan se. Bhín caiinteoir dúchas Frankise in sin go na ranganí sin inis is atangada le Frankis ó hóchas atá ag gobar leis na miléin. In íir sin nach chur muid tiile tangacha ar fáil, agus bhag muid go phríomhchampas na Ollscoile an seo in Gáile mar gur rochta níos éasca ag na hatangarí profisiúnta atá gobar ar a gúrsa ar a chahar na Gáileh. Rúnaín beag níos éasca ná techt ar a garúa mar go mín ar a taisteil chun na ranganí a dhéanamh. Agus inis tá Gaeilge béarla Frankis, Gearmanis, Idális, Spánis. Sin é is stocha im Liona
ar a gúrsa tá féidireachtaí an freisin tiiletangacha a chur ar fáil ach iad a bheith ag na hiorthirí agus iad a bheith go má. Bíon miléine tachtthugin ó fudfad na crunne. So baidína sarang le Spáis óthachas mar hampla ach do riine le gaeilge atá i ggéiseach linn seo. Ní mór gomeach se ar neolalas go mín tú gobaid I dro do bháid hanga a bháin. Mar sin mar bhfuil gaeilge ad líamháin. nó mar bhfuil tú go thomlan luife tá deisina fós an duit gáil ó gaeilge agus sótanga chéint eile I dro an bhéarla. So ní mór gomeach tuiscint omláin ad ar an tanga eile ach lárann tú do bháid hanga nó má tá tú an láidir go deo, má tá fiche bliain caite ad sa rank, bhfuiln sin seans gomeach tú sách muíach le Francíse úsáid freisin. Cinnte. Agus do roioine a bhain san cháilíocht amach, an bhfuil mór an deisna fostiíochta ann fi láthair de Atangaí bhfuil gaeilge acu? Tá coppla deis nó freisin tacaí ar a bhód. So is sira Atangaí mise agus sé hílí sin ná go mí me gobar leis na institúdí ar fád san AE a bra ar an obair atá ar fáil. Agus tá chuidein an agus ó hála gúil muid gobar le gailgus na institúdí ó bhí 2016 tá daine héis teachta seach san gáidim agus imachtáid a ríis agus ar an manú sin chuileh líon bíon comórtas an go hir Atangaí. Aglah bh sethe an áíide ach tá siad ag gur atásáil a dhéanana ar na scileanna atá ad. So déantar tásáil ar na scileanna sin agus tugtar comórtas éid. Agus tain de aine mar liste in sin agus centar thua aircú in sin bunaí ar an obair a bhíon ar fáil agus buchas le dí ní aine ein díhaoin. So bín tú taistil in sin sáil san áil tá chuig gona sira Atangaí le gaeilge Lonnaí a Boris I London, tám se an gáile tá daine eile im lá clia, agus in sin tá ráha eile an gomeach gunneanthá agalah le ceán gona institúdí, aber tá iarhhaicléin de chuid an chósa ó an nora inise gobar leis an gomisiún orpach. I má an bhéarla tá gaeilge aice freisin tá Gearmánis agus tá Francíse aice, agus tá súil ag a gomisiún trí fost eile a ógart riviera na bliana freisin, go dtíine le gaeilge agus ar a leidtanga bháin eile agus baise a gobar idir ba an bhéarla agus ba na gaeilge sa comisiún. An nuas ar sin, tá an cáscha phlé I dehan éireachtais a láthair na huide go mai comórtas an a ríis riviera na bliana le Atangaí le gaeilge a ostú. I láthair na huide siad na heistrethirí atá gobar I dehan éireachtais atá I mun na haibre. Ach tá siad a ggéire an scéal sin a áhrú agus tíine le cáilíocht san Atangaach cóála a ostú. Tá neart deisníú. Agus sin gona daine le gaeilge agus béarla a bháin, sin a bheith a tastal sa dáil mar hampla, bíon tanga bháin eile a tastal sna institúdí orpacha. Agus má bhíon níos mó ná sin ag duine, tá ilm deisinaí ar fáilin sin le institúdí eile freisin. Sin na náisiún aontaithe leis an ILO, an WHO neartachop, NATO, peachta ráha. Agus seachas sór skillna teanga agus cin skillna eile a bheith chuna ríchnach I gás duine a bhíonn gobar mar Atangaí I ceantas na institúdí. Go leor rud is stocha. Cé eile tá skillna analíse cínte le gur féidir leat analíse dhéanamh ar na focail tá núsáid ag an téatá ag caint agus scéal a bhainte sin, agus meabhair a bhaint nó céal a bhaint as, le go mbeidh tú ná a sin a bhíú I gceart gunté atá ag géisteach leatsa. Ní anan na focail I dangacha eile, ní hé go tú gasistú focail a bháin go focail eile, tá tú nanims an teachtareacht atá na focail sin a amsústa. Cabhraíonn scileanna le analíse má, níor bhailim gomeach Nummerco go cúhal ar aine gur bhhaile tuairt faoin gáim seo. Cé go mín muid gobar in maithana agus nach míon rairc ar an tám ar fad
is socha ghfuil finneogar na bahannaí mór. Sin na bhehrú go dtíine uanta go bhfuil se an anhu eiceil bíoch nach bhfuil tú sa siomra hain. San átangrach leantach bíon tú os córách. So bíon tú bra an nótaí agus abair más slám iriseoirí atá os de chóir a chur ceisní ar uchtran nó an chomisisiún ar le van der Leyen. Ní mór gomach tú sásta anadíocht den sin a dhéanana ar Ursula. Nach mach tú mí champórdach agus tú a dhéanana. Go bra. Mar sin an mech ein voltaí agat don taobh géirí chur lena chumas a réige go háireann duna bheith géirí dul leis náteangareacht. Is dachar táméidechas a bhla. In réige mátá tú gíra tuiscint omláin a bheith ad ar aontanga. Is gá amach seall caite ad I geantar ina lárítir an tanga go léithú. Agus ní bháin an réige ach go na tangacha eile freisin. Se ein dachar téifse caite tomtha sa galtúr a bhla. Agus ní héagúil mar rágur gá gáil ag síomh gaeltachta lena sinna dhéanana tá an réige be in áitiní a gahar bhlá clia, a gahar bhéal feriste, lár na carach an seo an gáile, ach is gá gomach tú tomtha sa galtúr agus sa tanga. Le gur féad leat a rá go bhfuil lífacht tuiscinne ad ar an tanga sin. Agus ar ábhar sin dá ceistan seo, céfid blian a thógann sé dar leat máisreachta áil ar chéard na háteangareachta. Ó, measa bhfuil máisteach a ggéine ar a gaiir obair leantach a bhíonn sa gceist, agus sin rud amháin a henínslum faoin gáidim, ná go bhfuil tú a gúnaí a fólam. Níor bhhailm a bheith críochnaí i riamh. I gceadachtáil nach bhfuil dulchan cín a dhéanana am, agus bíon dulcha a chun cín a dhéanana ad fiúin agus tú fostaí go lán amsre in institúd aithrín an obair ó lá go lá. Ach le máisteachta áil ar hanga. Thula me cóleachí sa comisiún a rá an láfaí ar a gomrahanse ar an tanga ach an gnárad go duine le bua ar les na tangacha. Deach tú tosnúach gan focalad go dóigech se ar a leid 3 bliana agus neart tamaideachas sa seall sin sa tréimhse sin le máisteachta áil ar hanga nó. Cinnte. Well, just díireachta aine tá a brandúir seo nó a bhranóis ar an níos seo, má hílann tú go meach spéisi duine bhfuil ana go ar san níos an seo is féidir éú í a chlibáil sa bhosca híos. Ach tá tagaí chuig dear chlór na seachna seo, so gur míle mágad rís Susan as bhelinn don dara chlór seo sa tra Deiseanna Duitse. Fáilte, agus má bhín ein cheist sam reisig dína tucha se dám ar Facebook freisin, lehanach profisiúnta i sethe a ní héige mai má brana ar fictúí aine. Má bhí géine is féidlam bhfuil duine me dhíhall ar réús iad ragart, agus tucha se dám Susan Fólan tá se gáir ní gád am eile trú agus duine me dhíhall na ceisní a ragart má bhín tiile á. Ar aus ar fad. So sa tríú chlór sa trap éime de díú ar na Deiseanna a tar fáil d'astrathirí in institútí an Aontas Eorpaigh mar sin chuinnig súil ar Facebook, Twitter agus Instagram ghaochaltóir na sunraí á maidir leis an glór orthe sin. Ach go dtí an chéadú eile, slán tamil.